Dobar dan želim svima. Drago mi je što se ponovo družimo u novoj epizodi. Potpisujte se na moj kanal, stavite mi lajkove ako vama se sviđa, šaljite mi svoje komentare. I još, baš da se zahvalim svojim potpisnicama, zato što dobila sam od njih jako lijepe odzive i jako interesantne predloge šta ćemo da spremimo drugi put. Danas ćemo spremiti nešto interesantno. Iskreno da vam kažem, ne znam kako to da prevedem na srpski jezik. I poslije sam skapirala. Ne postoji takvo jelo na Balkanu. Znači, to je čisto rusko i zove se zapjekanka. Ova zapjekanka, znači nešto ćemo da zapečemo, interesantno jelo, jako sitno jelo, zimsko jelo. Na ruski način je spremljeno. I ja mislim da će to biti jako dobar predlog šta da spremite kao glavno jelo za Božić. Zapjekanka se pravi tako što ćemo prvo da provrimo vodu, posolit ćemo vodu. Ja uvijek stavljam jedan list lorbira i stavim da se kuva u kipuću vodu krompir i poslije ćemo da napravimo krompir pire. Eto tako. Sami znate da krompir uvijek se stavlja u kipuću vodu, tako ćemo sačuvati sve nutritivne sastojke kojih ima u krompiru. Dok se naš krompir kuva, sprema se da bude napravljeno pire, mi ćemo da napravimo fil za našu zapjekanku. Šta ćemo prvo? Već znate, nije to prvi put da gledate moj YouTube kanal. Prvo na prženje ide luk. A kako on može da ide? Prvo moramo da razgrejemo tiganj i da stavljamo malko ulja. Jedno par supinih kašika ulja sasvim će biti dovoljno. I lijepo da razgrejemo. Sad stavljamo luk i neka se proprže dok ne postaje staklast. Luk se dovoljno propržao, dodajemo jednu sitnu čen bijelog luka i odmah možemo da pošaljemo jednu šargareticu krupnu narendanu i da propržemo dok ne omekša. Luk, bijeli luka, šargarepa se propržila i sad dodajemo jednu 250-300 grama pečurke koje smo posjeckali na tanke listiće. Sjećate se kako smo ih sekli kad smo pravili žuljen. Vidite, naše pečurke su pustili sok, omekšali. Sad je vrijeme da se doda jedno 600-650 grama miješanog mlevenog mesa. Trenutno ja imam mešano mleveno, ali ako vi budete imali mlevenu jagnjetinu, bit će još ljepše. Da promiješamo i da razbijemo bilo koje grudice. Sve moramo lijepo sitno da poravnimo, da budu sve sitne komadići bez ikakvih grudica. Jednu supinu kašiku brašna mi ćemo da pomiješamo sa malo vode i da razmiješamo sve to i da ubacimo u naše meso. Tako, da se ne pravi grudice. Sad će to sve brzo da se raziđe. Tako. I sad ovu smješu mi ćemo da ubacimo u naše jelo. I lijepo da promiješamo. Ide nam ovdje jedna supina kašika paradajz paste. Jedna supina kašika bit će sasvim dovoljno. I ide nam jedna supina kašika Worcestershire sosa. Osnovni sastojci su na mjestu. Sad ćemo da posolimo po ukusu. Da začinimo sa biberom. I da dodamo naše začinsko bilje.
To je prvo lorberov list, jedan. I pomalko sam posekla peršuna, mirođije, ruzmarina, korijandra. I dodala sam ovu suvu travčicu koji se zove tarhun, estragon. Dodat će svoju interesantnu notu ka ukusima. Da bi naš fil bio sočniji, dodat ćemo 250 grama mililitra govjeđeg temeljca. Možemo da rastopimo i kockicu. Sve lijepo da promiješamo, smanjili smo vatru, da poklopimo i ovaj fil mora da se prokrčka jedno 30 minuta, 40 minuta. Provjerila sam, naše krompirići se skuvali i sad ćemo da napravimo pire. Pire gasim ja već šporet, tamo gdje se kuvao krompir. Za pire ja obavezno razgrejem mleko i dodajem kapljicu maslaca. Tako nama će biti ukusnije. A pire samo da izmjećemo, krompira da izmjećemo u pire. Naše pire je spremno. Fil još mora malko da se dinsta da bi se isparila suvišnja tečnost. Ja ću da otvorim poklopac. A to je znak za nas da je već vreme da se uključi rerna na 190 stepeni. Evo i naš fil je gotov. Gasim šporet. Ima tečnosti, ništa nije strašno. Naš fil treba da bude sočan. Možemo da ispečemo kao jedan komad, a možemo da ispečemo u individualnim posudicama. Ako imate takve posudice, ne, onda uzmite veći sud za pečenje. Prvo ide fil, odozgo da pokrijemo sa krompirom i poslije ćemo da pošaljemo da se peče. Smjestili smo naš fil u posudice za pečenje, prekrili smo sa krompir pireom i lijepo smo poravnjali. U krompir pire možete dodati 1 do 2 supine kašike mlevjanog parmezana po ukusu. Ali pre nego što ode zapjekanka u rernu, mi možemo da probodemo ovako krompir pire, da bi naša zapjekanka mogla da diše za vreme pečenja. Biće jako lijepo i jako ukusno. I još jedan savjet, ako smem da vam dam, nemojte da prepunjavate suviše, da punite posudice za pečenje, jer ovo će da vri, da se krčka unutra u pečnice. Tako da ostavite mjesto da ona može da se podigne malko. Naša zapjekanka je spremna da ode u rernu. Podsjećam vas, rerna razgrejena na 190 stepeni i zapjekanka mora da se peče jedno 25 do 30 minuta dok ne postane zlatno-žute boje. Ili sve to zavisi od mogućnosti vaše rerne. Vidite kako lijepo se krčka unutra, čak i pod slojem krompir pirea. Zato sam vam toplo preporučila da ne prepunjavate posudice za pečenje, da ne bi iskipilo, da ne bi upropastili rernu. Кот, jesi li sve probao? Kotja, sa stola uhadi. Evo danas smo lijepo spremili rusku zapjekanku sa krompir pireom i mesom. Ja mislim to bi vama bil odličan predlog šta da spremite kao glavno jelo na Božić. Sigurna sam da će ovo jelo se svidjeti i djeci, i omladini, i odraslim ljudima, i ljudima u zrelim godinama. Zato što je mekano, sočno, ima i začinskog bilja,
Oj, ukusno će biti. Ja predlažem isto rusko jelo nama da proprati srpska turšija. Ja mislim to će biti najbolji pratilac za našu zapjekanku. I kao što ste vidjeli, nije sve od tijesta što se peče. Možemo i ovakva jela da spremimo. Ajmo da probamo. Eto tako. Pogledajte kako je to lijepo. A sad ćemo da probamo. Vidite, lijepo nam porumenilo. Narode, sigurno sam, vama će svidjeti. Probajte. Pa mi javite u komentarima kako je vama bilo u jelu i u kuvanju i šta su rekli vaši gosti. Potpisujte se na moj kanal, stavite mi lajkove ako vam se sviđa, šerujte sa svojim prijateljima i pišite mi u komentarima. Još jednom srećne praznice, još jednom najbolje želje za sve vas. Prijatno!